Phung kaham jotono no lamsogo haino hai ani kwtal video o. Tabuk hinkhe ang supply twi lui tongo chini kasing mosola bo. Nugwi mankha kasing mosola twi lujayani. Ayang koha ta erma ayang koha rampragwi hinkhe tabuk twi lui tongo. Ui, kwlai pila. Nahadi. Oro to tangjak liya. Nwng mai chakha? Mai chakha de? Yang rogo yang phai tongkha twi. Nini te? Phaiya na? Hina hadi chini nokni thaisu uli na hadi sikon tete si ang bai baksa si ani yak bai baksa ule le. Aswk si bo si thai to hana hadi. Thaisu. Thaisu to khai. Thaisu kaham ta khak di do sakla. Nahadi hi thaisu kotor ja, bazarni thaisu. Ha? Tagya do, kotorma wngphuru chalainai do. Kotorma ma phainai. Hadi, kongma thai tha. One, two, three, four, five. Tei biyang tong. Tei kwrwi de. Ui, ani kaisa tong. Ui, ya. Aswk thai tong ha. Bar de, ui, yang tong. Omo to khaisa ma o. Bomo? Omo so khaisa ma gana, omo haba hayang pai hata. Hadi omo hinkhe chini khokleng. Raipi bele han ta, omo tabo achai ha hinkhe bwswlwi achai ha hinkhe kaiphi manai ha. Raipi ha khokleng kwra ulele. Khokleng kwrang pai ha. Omo tabo bwswlwi achai ha hinkhe ni. Bwswlwi kwlai kwrai ha hinkhe achai ha hinkhe teisa kaiphi manai ha ta. Oro le achai se tong phi ha. Oi. Phantok. Phantok. Phantok no twi lui ma rwnai. Oi. Omo chini bari. Tabuk oro mui kwthwng ma kai phi gana. Oro swkang puila phuru hwnkhe rubia kaijak tongmani ta. Hwnkhe rubia kosoi rok tam rwjak. Hwnkhe tabuk hwnkhe hachwk khagwi mui kwthwng ma kai phi sinai ta. Tei phai tongkha. Oi. Oi. Phaisi de. Phaisi de, phaisi, phaisi de. Ha? Samung de na? Ha? Dogar kotorma kotorma ta. Dogar. Tailai ni omo chikon chikon wngmani.